martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti mga rajaya tiyan tinuhot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tu hatay. Hasitongan ni hatami, ido hanguluad di hamyali, Jehovah debata, jala hatamido nagabesi pargogo, ido natuk mga puli hami, di namadala ni ari-ari ni ngulu nami. Alam nito di porbadia manuturi roha dohot pikiran nami, mangukap hasitongan ni hatami, asa huboto hami, aha do na ni igil ni roham di pangatoyo do di pamakuling yung mito hami di bagasa tikyon. Alam nino nga mga radi roha dohot pikiran nami, pakuligi mahami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata mga toy dohot mamakulingi hita di bagasa tikyon, sian Efesus bidu 2 ayat 1 sahatu ayat 10. Efesus bidu 2 ayat 1 sahatu ayat 10 tatangi homma songonon hatani debata tar surat desi. Hamu penunga mate hamuna julo hinorhon nyaka pangalausion dohot dosa muna. Akana niulahom muna marguru tutiki di hasyanganon. Mangihuton lomo-lomo ni namarhuaso di awang-awang. Ima tod di na mangulan waing di bagasan akka anak na sosiat hata. Rapon na sida doon kita sa sudina na julo mangulahon akka hisap-hisap ni dagingta. Di nataturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakap na. Jadi anak sirimasa dohita siyan bakko hiyan doson akka na asing. Alayang go debata para siroha bulud do jala paraholong roha na balga maradopok kita. Jalarapon Kristus do di panguluiba na hita, akanong mate di bagasan akka pangalausion na siyan asini roha do uban na malua hiamu. Gabi rap di pangulu jala rap di pabakit tita tugong goman banwa gijang di bagasan Kristus Jesus. Laos patuduhonon na do diaka tiki nanayang rodope surung ni hamoraon ni asini rohana di habasaw nay maradopok kita di bagasan Kristus Jesus. Aisyan asini rohado uban na maluhamu dala kaporsyaon jala dada binahem muna silehon-lehon ni debatado datung siyan parulaw ni asaw na ngadong na mamuji diri. Ay jadi-jadian na dohita akan natinoppa di bagasan Kristus Jesus asa marulaw na dengga kita ay akaido di pature debatahian asa ta parangeho ni ido sahatna. Salam. Nah hinaholongan di bagasan Kristus Jesus tu hatai, damang lainang hita saluhut na haanggi na pinaribot, horas mari hita saluhut na. Posdorohan nami, hut di bagasat tangyang nami, di dia pehitan na yung maringanan. Totong di bagasan hahipason, di bagasan padongan yun di debata, di lehot debata gugu di hita mga dupiak kanamasa di bagasan nguluta, jala say totong mahita, ditupak huhut di pasu-pasu tu hatta. Amin. Tongon di bagasa tikyon hatan itu hatta natabigi na kujahahon nakin begiota di parminggota di minggu naginawaran minggu letare na marlapanta doi marlas ni roha mahamu. Dalam bahasa Indonesia dikatakan bersukacitalah dan bersoraklah. Letare berarti bersukacitalah dan bersoraklah. Ina rohat tarate, bohado au marlas roha, jala songod dia mau bersukacita dan bersorak. Sementara aku sedang mengalami banyak pergumulan, banyak persoalan. Akadamang dohok dainang ingot ma, angwa kana porsea manotong doy madok, huhut marsitio padihatan di debata bahwa bersama dengan Tuhan dia sanggup menjalani hari-hari kehidupannya. Tiopon nado hatan itu Tuhan namadok marlas roha mahamu toto hulahi mamadok marlas roha mau bersukacitalah senantiasa bersukacitalah. Kenapa kita bisa bersukacita? Buasa buya kana porsai marlas roha karena dia percaya bahwa Allah turut bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan sesuatu, untuk mendatangkan kebaikan bagi dia. Karena dia mengasihi Tuhan atau Tuhan mengasihi dia. Maka bersukacitalah.
Karena ada Tuhan bersama dengan kita, menolong kita, menopang kita, memberikan kekuatan kepada kita. Molonunga tabo tu adong debata rap dohot kita, mengurupi kita, mapargugiho kita, alania kedamang doh denang dohonot tado, datu kurang gogo Tuhani, mengurupi kita. Songo dia pe balgani si tahun do paru kilo ni, ubal gado hagugo do haso ni Tuhani, ido dohonot tate, amin. Alanya kedamang doh denang, dang adok kape dasar di hita, gabe marungut-ungut. Dang adok kape di hita, keputus asaan. Tapi yang ada adalah sukacita, marlas ni rohan. Hobartusia kedamang doh denang di guari, minggu tai, marujaham mei di padohan. Asi ni rohan ni debata na panguluhon. Jadi lam di padasip guar ni minggu ya teh. Lam di pamohomos, guar ni minggu marlasi roha mahamu, ala asini rohani debata na panguluhon. Karena kasih karunia Allah yang menghidupkan. Kasih karunia Allah yang menghidupkan. Jadi, dah adok kape dison keputus asaan, dah adok kape padelean. Karena ada kasih karunia Allah yang menghidupkan. Dah adok kape madok mate. Alanya, karena ada kasih Allah yang menghidupkan. Alania kedamang doho denang tapai huti hutma hobar tu hata ni tu hata lam tadap mai lam nal mai padohani marlasi roha huhut asini rohan debata na panguluhoni molo tapai huti hut hata ni tu hata na kujahon odeng di tonga-tonga ta asabu ita putihi akka mutihan arga sian padoha do sian hata ni tu hata tabegema tapai huti hutma adong tulu bagian huida sian ayaton di Parsagina, adong tolu bagian naing sigatatta. Parjolo ayat sada sahatu ayat tolu. Ayat sada sahatu ayat tolu di pato orang apostol Paulus di si. Pabua jolma namate do jolmai namian di bagasad dosa dohot ala ni pangalausion na di hata ni debata. Manusia mati di hadapan Tuhan karena keberdosaannya. Jadi ima bagian na parjolo. Na paduahon ayat 4 sahatu ayat sia. Ayat 4 sahatu ayat sia debata para holong roha mangasi jolmai di bagasan Kristus mangaleho kanguluan. Jadi bagian na paduahon ni ayat 4 sahatu ayat sia kasih karunia Allah di dalam Kristus ya. Asini roha ni debata di bagasan Kristus na panguluhon. Na patuluhon na kadamang doh denang ayat 10. Tujuan doh dampak ningolu ni jolma nang majalo asini rohai ima asa mangulahon nadenggan. Jadi tulu bagian berengotan neneng sigatata teh. Sian hatan itu hatta, sian ayat sada sahatu ayat 10, sian bidu 2 surat ni apostol Paulus tuhuria Efesuson. Tapai huti hutma di bagian na parjolo. Di dok jolma namate do halak naung mian di bagasad dosa dohot ala ni pangalausion na di hata ni debata. Di dok apostol Paulus hamu pe nunga mate hamu na jolo hinorhon nyaka pangalausion dohot dosa muna. Sada penekanan, San Apostol Paulus mandok, hamu pe nungamate hamu na jolonin. Jadi, di paadar, diukap Apostol Paulus, asadong kesadaran, di halak Efesus, anggo sian harorwan, sian jolma na parjolo, di dalam kehidupan lama mereka, bahwa mereka adalah orang yang sudah mati. Karena mereka hanya mengikuti jalan dan mengikuti apa yang diinginkan oleh iblis. Ditoru ni huaso ni sibolusi nasida. Mangihuton lomo ni sibolusi. Mangihuton lomo ni rohani pardagingoni. Mangihuton hagio ni pamatangi. Mangihuton sakap-sakap ni pamatang na nasida. Maka orang yang hidup di dalam kuasa iblis
Halak naung sirang dao holang ser debata di goar apostol Paulus doi halak naung mate di adopan ni debata. Halak na sodong parsauran na doho debata. Halak naung mate doi di adopan ni debata nina. Jadi bodoh HP mengului ba ya. Gogo pamatangon, hipas pamatangon, alai molo sodong parsauran ni todini ba. Dan adong parsoran ni ba doho debata, holangi ba sian debata, dan ado kya jina hatanai, dak kya binegi jalatinangi hon pandohan nai, dak kya marsao riba, rapdo akadong memuji pasangap guarnai, dak kya iba ro madapoto ni bana ditongan iba gasoroni, dan adong binain pertanyaan tu ado panai tadani na mangulu todini ba, berarti jol mana mati do iba disiat ya kadamang do dena. Jadi hati-hati hati. Suatu ngadong, ya, ditongani jabuta, jol mana mate. Saya taleam mangan, saya tadongani, rak mengula hita, ya. Hapi nga mate dia dupan ni debata. Buhama benun ni debata, mamasu-masu jol manang mate. Jika ada keluarga yang tidak ada persekutuannya dengan Tuhan, mulu dang adong parsoran na doho debata, dang adong kia hata ni debata, mangatoy doho mamakuling ibana, dak kia adong pamujion na tu debata, dia adalah orang yang mati. Bagaimana Tuhan memberkatinya Bapak Ibu Saudaraku? Hati-hati. Jangan kita punya tubuh, punya fisik yang kuat, tapi roh kita sudah mati. Padahal seharusnya kita tetap memiliki roh yang menyala-nyala untuk melayani Tuhan. Halak na saimi yang dibagasan dosa di dok apostol Paulus. Songon ibana na joluenin gabe jolma sirimasan. Dan dikatakan adalah orang durhaka. Orang durhaka dan orang yang akan dimurkahi Tuhan. Jadi halakna susiat hata ninda di bahasa Batak. Jalak ke jol masiri masad doi. Memang nama olan molonunga targuarate di hata Batak. Jol mana susiat hata. Dang boi dohono kata itu na ingate. Dang boi siajaran. Om marana ni do nai ya. Namalo sotar perguruan jalan auto so hajaran. Om majolma na sosiat hata. Saya nipudan. Ya, saya songos sari-sari mah dulu kiba di bana te padok mah di sini. Abelau sudah di bana. Tidak ada respon. Om majolma na sosiat hata. Maradopon jolma na sosiat hata hita. Saya taruh sidon teh hita ulo terima sate. Maka songoni do debata. Ketika Tuhan melihat kita menjadi orang yang durhaka, na sosiat hata hita, dan ngolo majalo hatana ya kadamang doodena, maka kita adalah orang yang harus dimurkahi. Jol masih rimasan do hita, tarimas do nang jol masa diri pe, molo sahay di pando hatana aledang dia ditangihon dongan na. Dan ditangihon geleng na. Alanya kadamang doodena saya unang madong di tongat-tongat tete jol mana sosiat hata. Saya mau ngasapero hula-hula na paingoto ni natai. Alaidang perduli mana saya tong diulah honaka nama bese ga rumah tangga. Ngasapero nang akadonga tubuh na paingoto na matai. Alaidang perduli mana. Ya, saya diulah hodo ahana ni lomo ni rohana. Saya ditutul lomonai. Molopola dong songoni di tonga-tonga ni keluarga yanako bohama rohania matai do inatai. Na pasti tarimas doyate. Alanya kadamang doho denang mana masa. Jalah masih tagamon molo nung ngajupang si songoni. Sian sete hete hota ni nadi ngajolma sabakotai na pasti jolma akan mangulahon hasalado hitaro hajahaton. Ay di bagasa dosa nung nga didokon jolmay jolma na mate. Alanya kadamang doho denang takas doi begiota, nang tu siadam pedidok doi, molo dilaosi hatani debata. Sadi hari dipangakoi, say namate dohonin. Mangulu do pesiadam di hati hai, dung dipangani, alai anggo hubungan na doho debata putus. Maka hubungan yang putus dengan Tuhan, tidak ada komunikasi dengan Tuhan, itu pertanda kita mati dengan Tuhan. Terhadap Tuhan, mati di hadapan Tuhan. Alanya kadamang doho denang, say bohama, ngulu ni jolma na mate dia dopan ni debata. Mangulu alai mate. Ngulu na mate. Ya. So ngulu na mate tapa patarate.
Alanya kadamang do yang tangi ho padok ni Tuhan asini rohan debata na panguluan. Jadi ngulu na mangulu itu sifat do nota tu debata. Molo ngulu na mangulu berarti adong parsauran na do debata. Karena itu Bapak Ibu saudaraku yang terkasih, inilah bagian yang pertama yang boleh kita lihat. Odo na pinasahan ni Apostol Paulus. Jadi Apostol Paulus dang mailaman dokoni bana disi. Songonido nakita na julo ninna. Asa dakolan hala Efesus namar harorowan sen hahulumuni di guar si Paulus jolmana mate. Alay nang hita penin Apostol Paulus songonido nakita na julo ninna. Jol masih rimansan do hita alanya kasakap-sakap ni dagingta. Jala rapon nasida do hita ninna Apostol Paulus. Jadi dia nyatakan itu Bapak Ibu saudaraku bahwa dia ada bersama atau sama dengan orang Efesus adalah manusia yang jatuh di dalam dosa. Molo di Pauloloi hagiot dohot aka lomo-lomo ni rohana dohot aka dagingna sakap-sakap dohot bako ni pamatangna jol masih rimasad doi jala jol mana mate di Apostol Paulus. Taboto doi ete si Paulus pe toho saliling so adora so bertobat ibana so marhamu bau ni bana takas songon pangarajumion nei jolma nama te doi bana dia dopan ni debata. Ai si bunuh jolma doi bana, si lele Kristus doi bana, si lele akka Kristen doi bana dia dopan ni Tuhani. Alanya kadamang doho denang. Atong songod dia ma. Mana masa. Dia dosi jala otak asa gabe jolma na mangulu hita. Ni Apostol Paulus. Supaya kita lepas asa malua hita. Sian waso ni si bolisi. Bohado asa bo hita majalo hanguluan. Asa unang ngulu na mati tapapatar, ale asa ngulu na mangulu. Didok, holan di bagasan Kristus Yesus doi bui masa. Keselamatan dan kehidupan di hadapan Tuhan hanya di dalam Yesus Kristus. Idoi didok, ima di bagian napa dua Hosea ayat 4 ayat siai. Ido bana alai anggo debata para si roha bolodo jala para holong ni roha nabalga maradopo kita. Ima dido di ayat opati. Tetapi Allah yang kaya dengan rahmat oleh karena kasihnya yang besar yang dilimpahkannya kepada kita telah menghidupkan kita bersama-sama dengan Kristus. Jadi dangadong hanguluan tidak ada keselamatan di luar Yesus Kristus. Hanya di dalam Kristuslah kita mendapat kehidupan, mendapat keselamatan. Ai ido ditotop pon debata. Mendapat jolmai di parsuruna di bagasan Kristus. Asa gabe dapotan hangulua kita. Asa ngulu tahun gabe mangulu. Hanya di dalam Kristus itu bisa terjadi. Dan itu terjadi dan nyata di dalam penebusannya. Napa luah kita siap dosai di dolok Golgota di silangi. Di situ karya Allah yang menyelamatkan. Dan disitulah letak keselamatan kita. Karena itu Bapak Ibu saudaraku, Tuhan menginginkan hanya menerima dia dan mempercayai dia. Oleh karena kasihnya, anugerahnya, kita terima, kita aminkan, kita percayai, maka kita boleh mendapat keselamatan dan kehidupan. Alanya kadamang doho denang tongo di ulang apostoli. Di bidu 4 ayat 12. Didok songonon. Kisah para Rasul 4 ayat 12. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Yang olehnya kita dapat diselamatkan. Tidak ada nama lain selain di dalam nama Yesus Kristus. Dangadong gowar. Dangadong haluaon di luar ni gowar ni Kristus sih. Maka percayalah Bapak Ibu saudaraku, mau hidup di hadapan Tuhan, mau memperoleh keselamatan, ingat, hanya ada di dalam Yesus Kristus. Di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain. Harus kita pegang itu Bapak Ibu saudaraku. Karena dialah yang ditetapkan oleh Allah datang ke dalam dunia ini untuk menyelamatkan dan menebus kita dari kuasa iblis dan kuasa dosa. Marhita ibana do haluau do hangulua ni dihita. Asadang gabe jolma sirima sabe hita. Dang jolma anak nasusiat hata behita.
Asal mata jalo tahaporsai beriman kepada penebusan dan karya Kristus. Ini yang diinginkan dari kita Bapak Ibu saudaraku. Asa gabe jolma na malua hita. Alani holan asini roha ni debataro ubanda malua hamuninna. Di ayat 2 lui. Dala kaporsiaun. Jadi haporsiaun ni dia asini rohan itu hani. Maka porsiai pabehnan itu hani. Ido dapat mabaik kita dapotan haluaun. Jala dada binahen ni. Jala dada binahen muna. Bukan karena aku. Bukan karena kekuatanmu. Bukan karena kekuatan manusia. Siapapun itu dalam dunia ini. Bukan karena dia kita boleh selamat. Selain daripada Kristus. Alanya kedamang dohok denang. Dah ngadong jolmai na tu boi palua hodirina. Ido benar didok di sona kedamang dohok denang. Pabua holan rapon dohok di bagasan Kristus do. Dapat tita hanguluani. Didok ibana. Dah ngadong boi hita mangarajumi. Memuji diri. Aladang hita mangulahon dohot patupahon haluau ni. Ido bana dipaingon. Dada tung siap parulau ni. Asa unang adong na memuji diri. Jadi dah bukan karena pahala kita. Bukan karena jasa dan perbuatan kita. Bukan karena kekuatan kita. Karena dengan kekuatan kita Bapak Ibu saudaraku. Ya kita tidak bisa mampu melepaskan kita dari kuasa dosa. Ay saya tahu sahon neng melua siap dosa alai lam gugudu sibulisi. Rongom lau mempengaruhi dohot ma nait roha dohot pikirata. Sama seperti Bapak Ibu saudaraku yang terkasih, seperti kita berada di lumpur hidup. Orang yang di lumpur hidup Bapak Ibu saudaraku, semakin dia meronta, semakin dia bergerak, justru semakin dalam dia masuk. Semakin meronta, semakin bergerak. Semakin berusaha, justru dia semakin dalam jatuhnya. Masuknya dia ke dalam. Karena itu Bapak Ibu saudaraku tidak ada kekuatan untuk bisa melepaskan diri. Tanpa ada pertolongan dari luar. Maka Kristuslah pertolongan kita. Dialah yang menyelamatkan kita. Dia tidak hanya memberikan petunjuk. Dakolam mengalir pedoman ibadah. Tapi dia sendiri yang masuk terjun. Menarik kita. Mengulurkan tangannya. Menyerahkan hidupnya. Terjun. Untuk mengangkat kita. Paluahok kita. Sian lisop manang siang gabbo lisop ni dosatai. Maka Bapak Ibu saudaraku, bersyukurlah marlas roha mahamu di pabahenan ni Tuhan ni. Dan ngadong si pangasahon otak. Dan ngadong tuk medok audo mabenau melua. Dan boya kadamang doa. Bukan karena jasa, bukan karena pahala kita. Alania kadamang doa na marahitehon Kristusi dihahion nai adong marihita haluaun dohot hanguluan. Rapon ibana. Bahkan di doa Apostol Paulus. Sumurung dope. Di pasahat tu hita. Tada doa hatarida ni. Hamoraon ni holong ni roha doa sini rohanai. Di basahot dope tu hita. Surung siani. Ima. Dohot tita. Manggonggom. Dohot tita. Manean. Banua gijangi. Ido bana didok di ayat onomi. Gabe rap di pangulu jala rap di pabakit tita. Tu gonggoman banua gijangi di bagasan Kristus Yesus. Jadi bukan hanya dilepaskan, bukan hanya diselamatkan. Tapi juga kita boleh menikmatinya dan memiliki sukacita bersama dengan Kristus memerintah. Di gonggoman nenin. Alanya kadamang doa dengan nama Shalom kita. Muliakan Tuhan. Dan ingatlah. Tuhan Yesus adalah satu-satunya jalan keselamatan kita. Roma 3:23. Yesus adalah satu-satunya jalan keselamatan. Karena dia adalah satu-satunya yang dapat membayar hutang dosa kita. Yesuslah satu-satunya jalan keselamatan. Karena dia adalah satu-satunya yang dapat membayar hutang dosa kita. Dan itu terjadi di Bukit Golgota. Itu terjadi di kayu salib. Dinyatakannya kepada kita. Alanya kadamang doa denang. Asini rohanai, ido nama bek kita melua. Holan asini rohado. Sola gracia. Sola gracia. Holan asini rohado. Mabek kita melua. Alani, maka porsiai dengan beriman. Dalam haporsiaunina. Dengan beriman kepada Kristus dan penebusannya. Dan karya yang dia perbuat. Maka itulah
jalan kita boleh bersatu. Rapon doho Kristusi majalo haluaun, majalo hanguluan, manean hanguluan sisa leleng nileleng. Karena itu Bapak Ibu Saudaraku, beriman kepada karya Kristus berarti menaatinya, menyerahkan hidup sepenuhnya kepada Dia, mengikut Dia, dan menyembah Dia. Itu beriman. Jadi dakola padohan porsea, bukan. Ai sibuli sipe di doate di boto do jala porsea do Yesus ya anak ni debata, anak ni natumu bulinina. Alaidang isobah, jaladang dihuton. Tapi orang yang percaya kepada Kristus, beriman kepada Kristus berarti beriman, mengikuti Dia, menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Dia, dan menjadi takluk di bawah kuasanya, dan melakukan apa yang Dia perintahkan, menaatinya. Idok banda di bagian patuluh didok. Ikut tarida ma hasil ni naung maluai hita. Inilah tujuannya. Kita mendapat memperoleh keselamatan itu, tujuan Tuhan adalah supaya kita juga boleh melakukan kebaikan kepada semua orang. Asa doho tita marulau doho patu pahon nadinggani. Jelas itu dikatakan di ayat yang ke-10. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik. Maka ketika kita sudah dihidupkan kembali, diciptakan kembali, menerima hidup baru di dalam Kristus, supaya kita melakukan yang baik, perbuatan baik. Jadi perbuatan baik itu sebagai buah dari iman kita. Orang yang beriman wajib, harus menyatakan perbuatan baik di dalam kehidupannya. Jadi perbuatan baik bukan untuk menyelamatkan, tapi orang yang sudah selamat harus melakukan perbuatan baik, harus berdampak, harus menjadi berkat. Pabua naung jolmanai baru, jadi-jadian di debata naung tinopah hita di bagasan Kristusi. Pertanda kita sudah beriman, menerima Kristus, ikut takasdo marulaun nadenggak kita. Ai akaido di pature debata. Nanaing si parange honota, molonung ngatajalo, ngulu naib barui. Alanya kedamang dohok dainang, ingot ma. Marlas roha mahita di bagasa tikyon, ala nunga di lehot debata, tuhita asini rohanai. Gabe ngulutta, gabe ngulu nama ngulu di bagasan Kristus. Gabe ngulu naung di palua siang gonggoman ni dosa dohot sian hamateani. Alanya kedamang dohok denang, tadana mangulu hita di hadapan ni debata, di dohok ikon totop marparsauran, totop manangion hata ni debata, totop mian di bagasan lomoni rohana, mangihutton lomonai, mangihutton hatanai, jala mangula hossa, huhut olo mabandadenggan. Tuaka nahumalia kita asa tarida, pabua jolma naung pinalua hita. Ingot ma, sahalinai, dangadong haluaun, boy tarpatu paho di bagasan ngulumon, sodukon ni haluaun, holan di bagasan Kristus. Alani, ihutton ma Yesus Kristus, ai ibana do Tuhan, natuk palu ahok kita sian huaso do gonggoman di dosai. Dan adong guarna asing di luar ni Kristusi, sodukon ni holan guarna, nabui palu ahok kita sian hamatean, dohon sian dosai. Asa dapot tita hanguluan sisa leleng nileleng na. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan di pangatoyo do pamakuling yomi, las matutu rohanami, alanunga di panguluho ngulu nami. Jolomana niya siyam mohami, gabitaruli hami di hanguluani, marihite Jesus Kristus Tuhan nami, parguguamu mahami, mangulahon akan adenggani, ay ido di halomohor roham si parangehonon nami, hataridani nauku jalohami, haluau do hanguluan, pabua na porsea hami, di ulaun napi natupani Kristus, nong panguluho kami. Amin.